Marieta Steve Arika mwemsewe godi ebeno la rende no magoko ase research gose obo unenge bwakoletwa ne company ya Polestar kumanyanga mwemseki otangaine kurukisi county nkatoka inde no yomobo asoko kuna abagaka bagotu abana abalemabu na bintu binde binge igongwa kerangambia mono abantu baibeno asogo nchora na kongamini ingani nkolega singia na research ya Kenya ngima nero yaro kiringa Steve Arika na bakuwakilisha no Kenya ase igasingia lero twaje kuyi sawadi tuoyirie certificate na tuoyirie sawadi gekombe ngucha kwira ngoroki abantu baibeno kiagera kunendo muntu bako ibeno na ndego na gwe sawadi kwa niaba ya ibeno asengenjo na lego chako manyekana nga no muyanda sobwe MCA onye batangete gasi yokoboko kubakolera ebinte binogo soma kuruyo ndasoyo ndina kingo tebanga na ende batebire ngumwakonde na nego kora research igotiga to twaromo yego gukora igukona tangana lero na MCA ba minto na ende teme koro konyoronye na tamanga na sawadi kero MCA onde na ende nabwata satanga ina kolegas igotinga gwake kuba mono nganje ndo mutanga kirigente kyagera nyasaye na etabantu awao ogoseni awao ne sawadi awao na bakonyora wetere biwango bale